mae'n braf iawn eich gweld chi unwaith eto. Wel, mae'r diwrnod mawr yn prysur agosau. A dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn dechrau cyffroi ynglyn â'r holl hwyl sydd ar y gweill. Ydych chi wedi gosod eich addurniadau eto? Dwi'n siŵr eich bod chi. Dwi wrth fy modd gyda'r addurniadau Nadolig. Mae rhai'n sgleinio, rhai yn goleuo, ond y rhai dwi'n hoffi mwyaf yw rhai rydych chi wedi gwneud eich hunan rheini sydd ar mwyaf o gariad ynddynt ynde. Felly, beth am i chi wneud rhai a'i harddangos nhw? Nawr, dwi'n edrych ymlaen at I gweld nhw noson Nadolig. Peidiwch anghofio danfon eich dymuniadau Nadolig atai. Nawr, peidiwch a becso os ydych chi eisoes wedi gwneud. Dwi'n darllen pob un dwywaith. Dwi'n cadw 2 restr hefyd. Un sy'n dangos beth hoffech chi i'r Nadolig, a'r ail sy'n dangos pwy sydd wedi bod yn dda, neu o leiaf pwy sydd wedi ceisio I gorau glas I fod yn dda. Oherwydd dyna beth sy'n bwysig ynde. Os ydych chi wedi gwneud eich gorau I fod yn dda. Nawr, mae'n brysur iawn fan hyn ym Mhegwn y Gogledd. Mae'r tegannau I gyd yn cael eu pacio miliynau a miliynau ohonyn nhw. Mae'r coblynod yn paratoi i'w hedfan o gwmpas y byd I gyd ar y noson fawr. Mae'n mynd I fod yn Nadolig gwych, hyd yn oed o dan glo. Nawr, mae gen I waith I wneud, llythyrau i'w ddarllen a'r rhestrau i'w gwneud. Mae siarad gyda chi unwaith eto cyn y diwrnod mawr. Felly, cyn hynny, byddwch yn dda, cadwch yn saff, a gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cael digonedd o hwyl.